Сегодня в нашей школе проводится литературный праздник, который называется «Яшлар — яшавну чечеклери». Этот праздник посвящён Международному дню родного языка. Уже несколько лет в нашей стране проводится этот международный день. И мы все с вами знаем, какую огромную роль играет родной язык в нашей жизни. С детского сада, а затем в школе и в старших классах наши учащиеся познают знания родного языка, открывают в нём всё новые и новые грани. Сегодняшний наш литературный праздник, он состоит из двух частей. Первая часть — это конкурс чтецов, юных чтецов на родном языке. И вторая часть — театрализованное представление, которое называется «Къумукъ халкъны къылыкълары». На нашем празднике присутствуют замечательные гости. Это Казим Казиев, ответственный секретарь газеты «Халкъны сеси». Поприветствуйте, пожалуйста. Абушев Абдулла-гьажи, къади селения Халимбекаул, представитель религиозной деятельности. Единственная наша прекрасная женщина в жюри, Рабият Изамутдиновна Омарова, специалист районного отделения образования. Джамал Махтибеков, председатель Федерации стрельбы из лука. Все наши гости будут членами жюри нашего конкурса юных чтецов на родном языке. Все тише. Пожалуйста, тишина. Мадина, первая начинай. Юртум, къайда турсам да, юрек сени сагъына. Мен гележеги оьтген, тувуп оьсген ягъына. Юртум, сенде тувгъанман, оьсгенмен тизлерингде. Къысматымны къырлары чечиле башлап сенде. Ата юртум, ата юрт, зор пагьмуланы ери, Кочабы артистлери, гьакимлер, алимлери. Билевлер байлыкъ биле, къолаймыса айлыгъы, юртумну адамлары, барлыгъыны байлыгъы. Юртум, къайда турсам да, юрек сени сагъына, тенг гелер зат ёкъ экен тувуп оьсген ягъына. Молодец. Сухаева. Сухаева Зулмат Ахматовна. Ким болайым демесенг, доктор бол, къурувчу бол, инженер бол, кёпюр сал, сюйсенг, салтавлардан ёл, сюйсенг, агроном бол, ашылыкъ оьсдюр, къырларда шаирлеге иш болсун, макътамагъа йырларда да, макътамагъа йырларда учитель бол, дарслар бер, баркалла ал, халкъдан ишчи бол, сабанчы бол. Ялкъма сен темир танкдан, сюе бусанг, судья бол. Тюзлюк бар затны башы, ким болсанг да, дачин башлап, сен адам болсанг яхшы. Молодец. Так, второй класс. Фамилию, вначале фамилию. Огь, аналар, къыйнамагъыз оьзюгюз, Агьмат Жачаев. Огь, аналар, къыйнамагъыз оьзюгюз, авур ойдан толтурмагъыз башыгъыз. Дав майданда жан береген арада, Яппа-янгыз къалгъандыр деп яшыгъыз. Огь, аналар, бош болмагъыз, къатыгъыз, гёзьяшыгъыз явдурмагъыз къурчакълап. Яшларыгъыз ер этмеди артыгъыз, ала алды ана ерни къучакълап. Ахырына чыгъып олар давланы, къайтып сизин гёрме умут тюз эди. Арт тынышын алагъанда оланы, ахыр сёзю «анам» деген сёз эди. Гёрмей оьлдю 17-нчи яз башын, шо саялы кёклер, ерлер сызлады. Етти къат кёк тёкдю юлдуз гёзьяшын, етти къат ер ана болуп бозлады. Къурдашлары къабуруну уьстюне къан тамгъалы кёк шинелин япдылар. Артда буса къан уьрюлюп гёзюне, ачув алма атакагъа чапдылар. Булай батыр эллер булан байман деп, ана топуракъ гьарисин бир макътады. Жан базарда сиз янгыз къойман деп, башына ана Ватан токътады. Огь, аналар, юрегигиз ярадай, авур ойдан толтурмагъыз башыгъыз. Дав майданда жан береген арада яппа-янгыз къалгъандыр деп яшыгъыз. Ребята, говорите вначале свои фамилии. Мы вас знаем, а наши гости вас не знают. Говорите фамилию и класс. Мурзаева Хадижа, второй А класс. «Авлетни сюювю», язгъан Агьмат Чачаев. Сюйгенигиз алып сиз бир кюй болдунг, тавмавубуз булан ташдай уьй болдунг. Тек бир затгъа бир эшекли къалабыз: бизин нечик сюе экенсен, балабыз. Сенсиз яшав сувукъ магъа буз йимик, сени, анам, мен сюемен туз йимик. Гьарапатда тюзлегенге гьатамны, юху йимик сюемен мен атамны. Йылы сёзю юрегиме яв йимик, къатыныма бакъгъан сююв бал йимик. Энни бизге тез гёзюне багъа деп, англашыла, баракалла сагъа деп. Айта улан къартлар шонда къаш-къабагъын тюелер, авлетин де этме сюелер. Айта улан шонда эки къартына: «Алгъасамай, къарагъыз сиз артына. Ана, энни бираз башгъа яшарсан, сав бир ай сен туз салмай ашарсан». Арадан бир уьч-дёрт гюн де гетмейли, дагъы арек тартма гючю етмейли. Ана тилей: «Тынгла, балам, сёзюме, Аллагь этсин, яры гирсин гёзюме». Ким ораза ашар эди бир тирет, туз салма ашгъа жаным гьасирет. Гезик энни гелип токътай атагъа. Бек юхучул, ахшамлар тез ятагъан. Бу шартыма, атам. Бу шартыма, атам, нечик къарайсан? Юхламайлы яша энни бир ай сен. Ата учун. Ата учун авур тие нече де, кирпик къакъмай турмакъ гюнде, гечеде. Ата азап тийсенг алып гетеди. Бу азапны бир жума да гётермей. Гезик энни гелип токътай. Гезик ете. Гезик ете гелинини башына. Ата-ана сорай шонда яшына: «Къайда гьали, къарайыкъ, сен баласан, къатынынга нечик намус саласан?» Ата-анасын тюшюрмей гьеч абурдан, авлет шонда шулай деген сабурдан: «Сиз гечигиз, этдим сизин гьалсыз да, яшамагъа бажарыла балсыз да». Хамигаульская начальная школа, ученик второго «Б» класса Ибрагимов Бийсолтан. «Акъай, акъай». Аталаны аманаты. Бу эллерде ата белден гелгенбиз, бу эллерде ана сютюн эмгенбиз. Гьайлегибиз болгъан гьайбат къумукъдур. Шо сюювге гьалал буса къумукъбуз. Бу эллерде оргъанбыз да, сюргенбиз. Бу эллени эркинлигин сюйгенбиз. Гьайт, къумукъдур, сенде бёрклер гийгенбиз. Янгыз сени алдынгда баш ийгенбиз. Аталаны аманаты къумукъдуз. Аманатгъа амин болуп яшарбыз. Къысматыбыз сени булан ясарбыз. Къаныбызсан, жаныбызсан, къумукъдуз. Ученица второго «Б» класса Гиреева Марьям. Жаминат Керимова, «Учителлериме». Билимсиз эдим, англавсуз яшдай, къарывсуз эдим, къанатсыз къушдай. Къанатым къатгъан, къагъаман энни, къанатландырды учитель мени. Таппа-тар сокъмакъ уллу ёл болду, ёлну абаты къуванчдан толду. Сиз магъа берген билимден бир де артыкъ савгъатны тапмадым ерде. Учителлерим, аявлу мени, сизге шу йырым савгъатдыр энни. Халибек-Аульская начальная школа, ученица 2 «Б» класса Жамалова Амина. Казим Казимов, «Ана тилим». Жан берип жан алагъан бар бир уллу масъала: бизин ана тилибиз жан ала, жанына сала. Ана тилим – къумукъ тил, тюрк тиллени асили. Миллетимни къысматы – ана тилни гьасили. Тартгъандан сынмай туруп, бир-бирине гелмейген, йыракъ бутакълар болуп къалмайыкъ эгелмейген. Ученик Халимбекаульской начальной школы Абдулхаликов Ахмат, 2 «В» класса. Ахмат Чачаев, «Сынташ». Бир гюн эртен къабурлардан сынташ чыгъып гелгендей, эркек кюйде эренлеге сынташ салам бергендей, бир орамдан айланып, о бир орамгъа чыкъгъандей, бирден эки ону гёрюп, юртда нечев къоркъгъандей. Солгъа бурмай, онгъа бурмай, бир сама сынташ дагъы къапусуна танкъ этгендей бир уьйню юртбашдагъы. Шо уьйден де бир мазаллы улан чыгъып гелгендей, адагъандей, абзарыма Азраил гиргендей. Сынташ айтгъан: «Заманым ёкъ мени узакъ турмагъа, гелмегенмен сени булан узакъ хабар къурмагъа». Улан айтгъан: «Арив болмас уьйге сама гирмесек». Улан булан сынташ шонда сёйлеп алгъан бир гесек. Артда буса сынташ ону алып уьйню четине, урушмагъан, урмагъандей, тюкюргендей бетине. «Гьали энни оьлмесенг сен, минг яша», – деп айтгъан, «минг яша», – деп айтгъандей. Гелген ёлундан сынташ къабурлагъа къайтгъандей. Болгъан дейлер сынташ ону атасыны сынташы. Болгъан дейлер сынташ ону атасыны сынташы. Абур этип ятлар салгъан, абур этмей оьз яшы. Башы баргъа ойлашмагъа зат бар мунда, къурдашлар. Арив болмас уьй къапугъузгъа гелип къакъса сынташлар. Ученик Халимбекаульской начальной школы Кагиров Кагир. Гетдик, давай. Тангны яхшылыкълары барыгъызгъа да болсун, уьюгюз, эшигигиз берекетликден толсун. Гёрмеген яхшылыкъны энниден сонг гёрюгюз. Юрекдеги шатлыкъдан ожакъны толтуругъуз. Гьаригизге бир тюлпан эртенлер йиберемен, агьлюгюзню бек сююп яшагъанны сюемен. Уьчюнчю «А» класс, Кагиров Абдуразакъ. Язгъан Хамсат Хизриева. «Сююнемен». Сююнемен, сююнемен гёмюш кёкню гёгюне, бар халкъгъа пайлама яхшылыкъ кёбюне. Пайлайман, ал, алыгъыз, аягъызгъа салыгъыз. Аллагь рази болгъур деп, сиз мени булан рази къалыгъыз. Яхшылыкъларын пайлай, гьалал кюйде къалайым. Яхшы, гьа. Яхшылыкъларын пайлай, гьалал кюйде къалайым. Къумукълагъа къурулгъан сююнч кёпюр болайым. Яхшылыкъдан не пайда, яхшы халкъынг болмаса? Яхшы хыяллар булан айланыгъыз алгъасап. Уьчюнчю «А» класс, Агабеков Мугьаммат Саидулла. Язгъан Абдулмежит Межидов. «Неге бола?» Жымжыт мишикни тутдум, мишикни де мен тутдум. Ачувум чыкъмакълыкъдан къайда экенин унутдум. Мишик къоркъуп жымжытны гьазир жабыргъа салды. Жымжыт бир тыныш алып, астаракъ битип къалды. Ичим авуртуп гетди, баврум гетди кююп. Гелип салып мишикни, мен де йибердим тююп. Сонг жымжытны басдырдым, къазып гиччирек къабур. Ахырынгъы ёлуна узатдым этип абур. Ёлдашлары жымжыкъны бираз алдын гюлбавну, шат яшавдан толтургъан терекни бутагъындан пашман болуп олтургъан. Анам къачан къайтар деп, балалар гёзлейлер терекдеги уяда. Шу кюйде тюзсюзлюклер неге бола дюньяда? Халимбек авул, башлапгъы классланы охувчусу Магомедова Айханум, дёртюнчю А класс, Жаминат Керимова. «Ата юртум». Ата юртум, ата юрт, аявлу алтын уям, тувуп оьсген еримден башлангъан уллу дюньям. Таргъу тавну башына чыгъып бара оьрленип, аявлу ата юртум, йылдан йылгъа тюрленип. Сабий чагъымдан тутуп, юрекге сююв салып, ата юртум, сен магъа сёз бергенсен инанып. Ата юртум, ата юрт, алтын бешигим мени, йылларыма сыярмы къоччакъ къысматынг сени? Сёз берилген къызынга насип болсун бир сама бир де йырламагъандай ата юртну йырлама. Таш топуракъ, таш уьйлер, Бетавул ташдан толгъан. Мунда яшав къургъанлар таш йимик къатты болгъан, таш йимик къатты болгъан. Ташда долана гелген тек мунча гёзелликни юрегиме ким берген? Ташда оьсген гюл йимик юрегим яшнайгъангъа сен себеплисен, юртум, мен сагъа ошайгъангъа. Кёклени тазалыгъын алгъан йимик булакълар, бирден-бир къумлакъ агъа, гирип гелсе къонакълар. Мунда къайсы уьйге де гирип барма гьакъым бар. Къайсы уьйге гирсем де, къурдашым бар, халкъым бар. Тувгъан якъны башгъача ёллары, сокъмакълары, яхшылыкъ ёратмагъа алдыма чыгъа бары. Ата юртум, ата юрт, алтын уям, гьайлегим, оьзюм къайда болсам да, сенде мени юрегим. Тарихлерде сыналгъан, айтылгъан ата юртум, сени булан байлавлу мени бар умутум. Тувгъан, оьсген еримни топуракъдан таш артыкъ, ташын да бермес эдим, алтын берсе тартып. Гасанова Зайнап, 4 Б класс. Язгъан Акъай Акъаев. Къурдашлары кёп буса, алай арив бир эртен акъ бабиш геле оьрден. Алгъа сама тартына, къарай геле артына. Аралатып «Пагь, пагь!» дей, ёлда бабиш «Сакъ, сакъ!» дей. Тай ёлдан, тай, гьей, гамиш, очув балалы бабиш, буздай тюкме юзюнгню, булгъамамы юзюнгню? Сюзме гьари, къой гьари, ёлдан бираз тай гьари. Шолар жешин-жешинче, бутлары инче-инче, къой гетсинлер, гетсинлер, гёк оьзенге етсинлер. Яман гамиш тербенмей, сизге ёл бермем мен дей. Къуйругъун, башын силлей, ювугъума гелсин дей. Къоймасман да гетмеге, гёк оьзенге етмеге. Сиз лайсыз турмайсыз дей, сувланы булгъайсыз дей. Хайыр ёкъ гелмеген сонг, бегемот авзун ачып, чыгъажакъ эдим валлагь тавну артына къачып. Къайдан чыкъды билмеймен, яшлар чабып етдилер. Гамишни ёлдан гьайдап, бабишге ёл этдилер. Йым-йымышакъ балалар йырлай туруп баралар. Сайгидинова Жаннет, 4 Б класс. Язгъан Бадрутдин Магьамматов. «Ат ялман». Атны ялындай енгил, ат ялманма, ат ялман. Атылып да ялманып, жанлардан артда къалмас. Мени йыгъылма къоймай парашютден къуйругъум, бутум, къолум чалт кюте къуйругъумну буйругъун. Чанавчу ёкъ, тек оьзюм кёп сюемен къышланы. Къышны къозлары бола безеп терек башланы. Тырнакъларым инели, авзум къыргъыяр тишли. Яхшы ойлашып къараса, тийишли. Сизин юртда ювукъда, терек башда яшайман. Яхшы яшлар ёлукъса, аясындан ашайман. Кирасханова Диана, 4 «Б» класс. Язгъан Магьаммат Атабаев, «Дагъыстаным». Юрегимни эркин этген, асил къылыкъ берген магъа, яшлыгъымны эркелетген Дагъыстан, гьашыкъман сагъа. Ана болуп башым сыйпап, къакъакъ айтып гьайлегиме, анамны акъ сютю булан сингдинг мени юрегиме. Ойнап, кюлеп бавларынгда, гезип гёзел тавларынгда, яш йылларым гетди агъып сени сюзюп сувларынгда. Бир анамны сёзю йимик, гьар айтгъанынг алгъыш магъа, сюйгенимни юзю йимик, гьар бир еринг таныш магъа. Юрегимни эркин этген, асил къылыкъ берген магъа, яшлыгъымны эркелетген Дагъыстан, гьашыкъман сагъа. Абакарова Разия Ханум, 4 «Б» класс. Язгъан Аззадин Гьамитов. Гюн чыкъса, гёрюне къайдан да, ай тувса, шавлалай уьюгюз. Гюнден де ярыкъ, айдан да сююгюз ананы, сююгюз. Бары да юлдузу дюньяны ана бар ожакъда янадыр. Ананы сююгюз, ананы, дюньяны насиби анадыр. Яшавун багъышлай бала, яшавун багъышлай балагъа, юрегин бере о къыл ярып. Болсакъ чы яхшы биз анагъа, сюювюн, къарувун къайтарып. Анадыр яшавну язбашы, яшавну гюзю де анадыр. Язбашдай о гюзде де балагъа бир гьалда янадыр. Бары да юлдузу дюньяны ана бар ожакъда янадыр. Ананы сююгюз, ананы, баланы насиби анадыр. Так, конкурс чтецов у нас закончился. Абдулла-гьажи, я знаю, что вы очень занятый человек, вы нашли немного времени к нам прийти в школу. Пожалуйста, несколько слов вам до начала представления театрального. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وحده، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Машаллагь, башлап баракалла берме сюемен. Бу яшланы булай асыл къумукъ тили булан шиърулар охума уьйретген, булай арив маъналы шиъруланы уьйретген бу яшланы учителлерине башлап баракалла берме сюемен. Арив нечакъы да, бек арив эди. Юрекге тиеген кюйде охуп да бажара, бажарывлу уланлар. Гертиден де, яшлар, уллулар, барыбызгъа да озокъда айтылынагъан сёзлердир булар. Адам оьзюню ватаны булан сыйлы. Алтын еринде сыйлы деп айта. Шону йимик адам оьзюню ватаны булан сыйлы. Пайхаммарыбыз саллаллагьу алайгьи ва саллам да айтгъан: «حب الوطن من الإيمان», – деп айта. Оьзюню ватанын сюймек шо бусурманлыкъдандыр деп айтгъан Пайхаммарыбыз. Шолай къумукъ тилин сюймек де, шо да имандан. Тилин сюймек деп айтагъан зат англатмай башгъа тил булан сёйлейгенлени гёзю гёрюп ярамайгъанлыкъны англатмай, яшлар. Къайсы тил булан сёйлейгенлер де, барыбыз да бусурманларбыз, алгьамдулиллагь. Яхшы адамлар къайсы тил булан сёйлейген нацияда да бар, амма бу къумукъ тил, бизин тилибизни биз билмеге тарыкъбыз. Тил, яшлар, бузула къачан? Тил бузула къачан биз бизин тилибизге башгъа тилни сёзлерин къошмагъа башлагъан заманда. Мисал учун, гьали къумукъ тилибиз бизин. Къумукъча сёйлейген заманда къарайман, уллуларда хыйлы аз орус сёзлер къошулагъан кюю къумукъ тилге. Мени чагъымдагъыларда да бар. Амма булай гиччи яшларда, аналар, аталар, сизге айтмагъа сюемен, яртысы къумукъ тили буса, яртысы орус тилинде. Мисал учун, конечно деп айтабыз барыбыз да. Бар чы бизин сёзюбюз, озокъда деп айтагъан. Шогъар ошагъан дагъы да башгъа сёзлени къошмагъа тилибизге тарыкъ. Я да орусча сёйлемеге тарыкъ, я да къумукъча сёйлемеге тарыкъ. Тил, бир дагъы айтаман, язык, къумукъ тил бузулажакъ биз къачан башгъа тиллерден шогъар сёзлени къошуп сёйлемеге башлагъан заманда. Шону йимик гьар бир зат бузула башгъа ят зат гирген заманда. Дин де бузула башгъа динни адатлары динибизге гирген заманда. Мисал учун, шу уланлар, шу къызлар, гёресиз, нечик арив гийинген, бусурманча. Шу янгыз театрда гийинме тюшмей, шу бизин уллуларыбыз гийинип гелген, динибизде гёрсетеген бизин байлыгъыбыз шу гийинив, мисал учун, къызлар айрокъда. Школагъа, садикден башлап, гиччи яшлар, айрокъда шагьарда турагъанлар, къумукъча сёйлеп билмей. Ана тилин тас этсе, о адам ярты адам тюгюлмю дагъы? Аллагьу Таала кёмек этсин, я Аллагь, бизге динибизни де тутмагъа, тилибизни де тутмагъа, юртубузну да, ватаныбызны да сюймеге, шу яш оьрюм, оьсюп гелеген яшланы достойный, орусча айтгъанда, тийишли, бизин халкъыбызгъа тийишли уланлар, къызлар оьсдюрмеге Аллагь барыбызгъа тавфикъ берсин. Муна шулай ишлер юрютмек, шулай жыйымлар этмек, иншааллагь, бизин гележегибизге яхшы болажакъ, Аллагь буюрса. Юртубузгъа да, элибизге де, тилибизге де, динибизге де. Аллагь рази болсун муну къуршагъанлагъа, муну уьстюнде ишлегенлеге, гелген къонакълагъа, бизин юртубузгъа бу кепде дагъы агьвалатлар юрюлегенлигине ортакъчылыкъ этмек учун гелген къонакълагъа да Аллагь рази болсун. Бу ишни боюна алып айланагъан бизин гьюрметли директорубузгъа да Аллагь рази болсун. Яшлагъа айтма сюемен, сизин йимик биз де дюр эдик тюнегюн. Школаларда да охудукъ. Учителлеге де гьюрмет этдик, билимлеге если болдукъ. Бир аз-маз тюзетмеген затларыбызгъа уллу болгъан заманда бугюн гьёкюнебиз, учителлени айтгъанын неге этмей эдик экен деп айтып, яшлар. Сизин учителлеригиз сизге яманлыкъ ёрамай. Учителлеригизни, сизге дарс береген муаллимлеригизни, гёрегиз, гьюрметин бек сакълагъыз. Оланы гьюрметин бек сакълагъан чакъы билимни Аллагьу Таала сизге бек бережек. Кёп сёйлемейим, мунда вакъти де аз. Дагъы да, дагъы да арив онгарылышлар бар бугъай мунда къарамагъа. Баракалла барыгъызгъа да, гелген къонакълагъа да, юрт агьлугъа да, дагъы бу школаны ишчилерине де, башын тутгъан директоргъа да баракалла сизге, Аллагь рази болсун. Сав болугъуз, Аллагь рази болсун. Бек арив сёйлеп айтдыгъыз бизге. Казим. Не протягивается. А, это надо пройти, да? Къайырмас, мен мундан сёйлеп къояйым. Ана тилни байрамында ортакъчылыкъ, конкурсда ортакъчылыкъ этген яшлар биринден бири яхшы яшлар. Буланы бу яхшы, бу тюзюл деп айырмагъа кюй ёкъ. Булар къаст этип оьзлени ана тилинде шиъруларын уьйренген, гьаракат этген. Барына да баракалла билдирмеге герек. Тек эгер буланы арасындан район конкурсгъа деп айыра бусакъ, барыбыз да бир мнениеге гелмесек, мунда бир гьасилге гелмесек, къыйын болур озокъда. Мен шунда эки яшны айырдым. Бириси дёртюнчю А классдан Магьаммадова А, къыз яш бу. Магомедова Айханум. Айханум. Так, бирдагъысы да Акъай Акъаевни шиърусун охугъан, биринчилей охугъан улан бар эди, мен фамилиясын десем болмаз. Экинчи классдан мен, Второй класс, да? Второй Б. Сенмединг, айтайым шиърусун. Акъай Акъаев, «Аталаны аманаты». О. Бу элде ата элде. Экисин де мен тийишли гёремен. Башгъалар да айтсын оьзлени фикрусун, оьзлери де. Атагиши Муртазали, пожалуйста, ваше мнение. Биз уллуларыбыз айтгъан затгъа разибиз. Муна бизден хыйлы белгили шаирлерибиз, имамларыбыз сёйледи. Традиция ягъындан бизин англайгъанларыбыз, бары да билегенлер айтгъан сонг, шолар айтгъангъа биз де разибиз. Интернетге гиреген заманны сакъ болма тарыкъ яман сайтлардан. Къумукъ деп язсагъыз, решётка, къумукъ, сиз бир заманда яман ерге гирмежексиз. Шонда бары да яхшы темалар чыгъажакъ. Официальный бизин къумукъча ана тилибизде бар, сайт бар, kumykiya.ru. Шогъар гирсегиз де, бу историяны, тарихни теренден билме сюегенлер, къумукъланы тарихин, kumykiya.ruгъа гирсегиз де, шонда бек пайдалы сайтлар шолай бар. Гёрегиз, башгъа сайтлагъа, булай ерлерде олай айта, олай айта деп, сакъ болма тарыкъ. И дагъы да дин ягъына билме сюегенлеригиз де, она «Дин къардашлар» деген бар да социальный сетлерде, шо да одобренный, бары да къумукъ жамаат разилешип, олар бек арив, пайдалы деп токъташдырылгъан сайтлар. Kumykiya.ru, «Дин къардашлар», шолай. Шо да айтагъаныбыз ёкъ. Жамал Махтибеков, пожалуйста, вам слово. Может, вы пройдёте? Да, вот отойдите просто стол сюда. Конечно. Берген сёзюгюзге баракалла. Ассаламу алейкум барыгъызгъа да. Бу ишни башын тутгъанлагъа да Аллагь рази болсун. Бизин де чакъыргъанлагъа да Аллагь рази болсун. Шулай ишлени биз юрюте турсакъ, бизин тарихибизни унутмажакъбыз, Аллагь буюрса. Ана тилибизни биз юрютмесек, биз оьрге чюймесек, байракъ йимик, ону бирев де чюймежек башгъалары. О учун о ерде тапталып турмасын деп, биз булай конкурслар этип, башгъа-башгъа ярышлар этип, шу бизин адатлагъа байлангъан кёп мероприятиялар этип юрюме тарыкъбыз. Мунда чыкъгъан яшланы да айтсам, герти айтсам, бары да пагьмусу бар. Буланы айырмагъа бираз къыйын, Казим айтгъанлай, гьариси арив чыкъгъан эди. Арасындан озокъда арив айтгъанлары да бар. Шондан Магомедова Ажам, Айша, Айханум. Айханум. Шону да айтар эдим. Сонг Магьаммат Саид деп яшны да бек ушатдым. Айтагъан, тутагъан кююн, боюн-союн тутгъан кююн бек ушатдым. Шону да айтайым деп мен. Сонг да мен айтма сюегеним, мен президент федерацияман окъчуланы, ондан къайры бу алдынгъы бизин оюнларыбызны, шоланы да биз къайтарып гелебиз. О учун айтма сюегеним, унутма ярамай бизге, бу телефонлагъа багъып, гьалиги янгы гелген затлагъа багъып къалмай, телевизорлагъа ябушуп къалмай, компьютерлеге ябушуп къалмай, бизин алдынгъы оюнларыбызны эсге алып, гючлю, къатты уланлар болма тарыкъ, арив табиаты булан къызлар болма тарыкъ, къылыгъын тюзетип, шолай юрюме тарыкъбыз биз. Шо учун шулай ана тилин билеген мероприятиялар болсун, оюнлар, ярышлар болсун, шоланы кёп оьтгерме тарыкъбыз. Мен сизин чакъыраман, бизин федерациядан кёмек этип, биз де къуршалажакъбыз, Аллагь буюрса, тарыкъ керек болса, биз де кёмек этип, шо оюнланы да биз шу халкъ арагъа гийдирмеге, Аллагь буюрса, къастыбыз бар. О саялы да бу этилинеген муна жыйыныгъызгъа саялы Аллагь рази болсун, баракалла. Дагъы да кёп уллу уьстюнлюкге етишмеге Аллагь сизге де насип этсин. Шунда сёзюмню къысгъартайым. Баракалла сизге. Кёп сав болугъуз. Надия Низамутдиновна, пожалуйста. Я приношу свои большие извинения тому, что я не изучала родной язык. Но я дочь кумыкского народа. Я истинный, истинный представитель своей нации. Я очень люблю свою нацию и призываю вас всех, чтобы вы всегда шли по жизни именно с любовью к своему народу, к своему языку и к своим традициям. И ещё раз от имени Управления образования хочу и от себя лично поздравить вас с сегодняшним трогательным, очень необходимым на сегодняшний день праздником. Спасибо. Или похожую грамоту дадим после театра. Сразу. Давайте сразу. Значит, два слова. Вот скажите, что вот в ходе проведённого мероприятия, значит, были выделены или отмечены следующие учащиеся, да? Так, в конкурсе участвовало 16 учащихся с 1 по 4 класс. Так, я думаю, у нас уровень был достаточно хороший. Дети у нас эмоционально всё прочитали. И победителями первое место присуждается. Так, Магомедовой Айханум, 4 А класс. Магомедова Айханум. Так, второе место. Ибрагимов Бийсултан, 2 Б класс. Так, третье место. Молодец. Пока третье место мы ещё не определились с третьим местом, потому что у нас есть ещё под сомнением несколько учащихся. Я надеюсь, что мы решим эту проблему потом. Да. Давай, булай болгъан заманда биз булай этейик. Экинчи местаны мен оьзюм ойлашагъан кюйде, Второй А классда Сюйген Казиева. Бек арив айтды шо къыз яш, билесиз. Айтды, да. Казиева, шо, биринчи. Казиева Сюйген, да, второй А класс. Шу эки де яшгъа пайлап болабыз. Ярай, ярай. Экинчи место. Казиева Сюйген. Так, молодец, умница. Так, язып, да. А, сонг язып. Так, сонг бир дагъы уьчюнчю местаны биз берме сюебиз. Эки А классдан шу яшыбыз ким эди? Агабеков. Агабеков. Агабеков Магомед Сайпулла. Третье место. Молодец. Так, четвёртый Б классдан да хочу отметить, шуну четвёртый Б классдан да болду бек арив охугъан яшларыбыз бизин. Зайнап. Гасанова Зайнап, третье место, четвёртый Б класс. Четвёртый Б класс, третий Б класс. Давай, шуну яз, шуну яз, шуну яз. Молодец, Зайнап. Молодец. Сонг, да, остальное. Так, вторая часть нашей программы — это театрализованное представление «Къумукъ халкъны къылыкълары». Показывает нам это представление четвёртый А класс во главе с классным руководителем Джамалутдиновой Маржанат Магомедовной. Хош гелдигиз, къонакълар. Кёп сюе эдик гёрмеге, сарын айтып, йыр йырлап, сизге йыбав бермеге. Къумукъ тилин, арив тилин билме тарыкъ адамлар. Гёзел ана тилимни сёйлей бизин къумукълар. Представляешь, да. Давай артда сёйлеме потом. Зулай, къайда барасан? Гьажгъа, къазагъа, сен къайсылай барасан? Мен чыгъарыкъ базаргъа. Къалайсыз, къызлар, уланлар? Нечиксиз, яхшымысыз? Сав бол, сав бол. Ашайгъанда да, ичегенде де кёп адам болса яхшы болар. Айт, досум, Разия. Айтгъанынг болсун. Айт, досум, Амина. Авзунг жыжымдан толсун. Къызлар, шуну айтыгъыз гьали. Абулай. Абулай ана тилни бек билеген бир улан бу къаланы кюл этген, сарын булан, йыр булан йыракъ шагьаргъа курсгъа йибериле Абулай. Дарс береген орусгъа тил билме сююп тынглай. Къаршы тамгъа илинип, бёрюню сураты бар. Къарагъанда билинип тура, недендир хабар. Гьавчулукъну дарсы экен. Волк, волк сёз кёп айтыла. Абулай англай терен, топлар волкгъа атыла. Курс битгенде Абулай волкну волклугъун англай. Волк, волк дейсе къумукъча, гьали айтмагъа болмай. Уьйге кагъызда яза, волкгъа не деп айта деп, ёлдашы кепде таза, тил унутуп къайта деп. Шонда поезддан тюшюп, такси излей Абулай. Артда самосвалгъа: «Куда пойдём?» — деп сорай. «Пойдём Къазаныш тогда. Поедем, а?» Гетелер, юрт ягъа етелер. Наверху или внизу? Пойдём, пойдём, я скажу. Вон, вон, видишь, курица? Умаевский улица, Убаевский поворот. И стоп, и стоп, вон ворот. Улан къапуну къагъа. «Кимсиз?» — деп аваз чыгъа. Твоя сын пришёл. Шапыракъ тынглап буйгъа, къапуну ача абай. Уьй, балам, Абулай, хабарсыздан не тамаша? Вот я и здесь, мамаша. Булар шат къучакълаша. Ана къумукъ тил булан, улан русча сораша. Уьй, тилин унутгъан. Бир сама къумукъча айт. Вот ключи открывай. Большой, малый чемодан. Возьми конфет и надо, и девчоночкам раздувать. Дагъы ойлай ишлейсен. Оьзге тилни чанглайсан, ана тилинг билмейсен. Тангаласы Абулай бара кухнягъа сюе. Уьчюнчю гюн орамда аваз бола. Абулай! Бу алгъасап чыкъмакъдан башын тута. Вай, вай, вай! Къапу тюпге ташланып, тырнавуч болгъан экен, аягъы айрысына басылып къалгъан экен. Сабы чюйелип гетип, такъ деп тие башына. Абулайны къоллары къашы булан къашына, тебе туруп Абулай тырнавучну сабына. Ух, гюрлем чайнагъы! Деп къумукъча къабына. Ону эшитген абай, къайдан къарыгъарса алай, айта: Гьейлер, мунда гюч, тил билдирген тырнавуч. Къызлар, тюнегюн театр нечик эди? Бек арив эди. Бизге де хабарлагъыз гьали. Гьали гёрсетербиз сизге он кесегин. Настю, ва Настю! Ох, бери геле тур, олтурайым гьали, амма бир бакъ. Ассаламу алейкум, Барух. Къайсылайдыр, Аллагь буюрса? Сагъа не барадыр, къайсылай буса да? Дюр, гьали къайда барагъанынгны айтып юрю, ярамаса, сени сарсакълагъа. Я, сарсакъ бусам да къайырмас. Гьы, не тилейсен дагъы? Мен ачыкъ тилегеним де ёкъ. Эки шюйре бир манатымны берсенг, оьтесиз уьзюлюрмен. Не игилик дагъы, сенден эшитейим бир манат мунда. Гьанчы борч деген ер бу, барагъан ёлум да къыркъып. Я, Барух, шо он шюйресин берсенг, он шюйресин гечип де къояр эдим. Сен гьали нече хыяр болуп оьлсенг де, мен сагъа берме акъчам ёкъ. Бир жумаларда яда бир айларда шолай берермен. О заман мен бираздан къатынымны да йиберейим сизге. Ой, берме, уьюнгде къой. Тюшюмде гёрмесем де къайырман шо къатынымны. Айта тураман сагъа мен. Я, ёкъ, я, уьюнгде къойсун. Я, къайтарсан сенсиз къыяла токъ такъ. Я, мен сагъа бёрю деген, бёрюлер талагъыр сени. Насрутдин, а Насрутдин, сен кимни гьакъында сёйлей тура эдинг? Я, мен бёрюню гьакъында, я, мен гелейим иске. Мен айтаман, бёрюню айтамысан? Нете, бёрюню ягъагъы сама ёкъму? Насрутдин, сен билдинг дагъы бёрюлер экенни? Муну англай билген, англай билген. Итлени де, бёрюлени де дёрт аягъы болмай. Валлагь. Сиз шону эки аякъ этдирип тапгъансыз. Шогъар дёрт аякъ берген болгъан буса, дюньяны бузабыз деп айланар эдигиз. Насрутдин, сени эсинге гелеми мен чыдап къаламан деп? Я, бугъар, бугъар, мен де чыдап тураман сизге бир манатымны да ашатып. Насрутдин, сизин йимиклени тырнакълар болмаса, бу жымчыкъ къайдан гелир? Къара, Насрутдин, гетди жымчыкъ, къара. Жымчыкъ уча тура, мен тыйман. Ёкъ, гетди. Насрутдин, сен мен эришип, сен айтма боламысан? Токъта, токъта, Насрутдин. Терекге минеген къушлар, ерден юрюр савусгъанлар, ерден юрюр савусгъанлар. Нечакъы да узун экен атагъызны сакъалы, атагъызны сакъалы. Гюккюрю, гюккюрю, къаракъар, эсемлер, ёргъалар, бетинге налат болсун, Гьасан, атлап-сатлап йиберсин. Яша, Насрутдин, яша! Къайда къалды бизин бир манатыбыз, Насрутдин? Я, нечик айтып тюшген ачувум. Ёкъ, муна къоймасма ачувум алмай туруп.